Эрзянь кель, 35-це урокось. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Азорксчинь категориясь. Вейкень числасо. Монь кудом, велем, тонь кудот, велеть, сонзэ кудозо, велезэ, минек кудонок, веленек, тынк кудонк, веленк, сынст кудост, велест. Ламонь числасо. Монь кудон, велень, тонь кудот, велеть, сонзэ кудонзо, велензэ, минек кудонок, веленек, тынк кудонк, веленк, сынст кудост, велест. Невтемга. Вейке объект. Монь ули тейтерькам, лемезэ Аня. Тонь икеле ульнесь Нива машинат, сонзэ сы иестэ карми од кудозо. Минек цёранок ней эри ошсо. Тынк вейке сазоронк. Сынст кудост ашти пандо чиресэ. Ламо объектт. Кедень монь ульнесть рудазовт. Тонь пильгеть лоткасть сэредемадо. Авань суронзо эзть сода оймсема. Минек чувтонок ульнесть сехте сэрейть. Тынк зяро кудонк? Цёратнень лемест ульнесть аволь рузонь. Пертьпельксэнть невтемстэ чизэ манейстэ вансь менельстэнть. Шказо ульнесь пелевенть маласо. Вастомазонок!